Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang hormati Bapak Tuan Guru maupun muka masyarakat, muka agama, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican tiang pelinggih sami suatu kenikmatan, yakni nikmat sehat sehingga temauq hadir acare sembilan almarhumah Hajah Aisyah. Nah, kok mangkin niki nggih tiang matur leq pelinggih sami, selanjutan acare setelah zikir syafaah serakal, mangkin niki taraqan acare malik pembacaan syair hikayat nggih. Sendeqman tiang mulai nggih, teawali siq pembacaan Fatihah, Fatihah li Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihim ajmain bisirri al-Fatihah. Fatihah kedue khusus tipaq almarhumah Hajah Siti Aisyah bisirri al-Fatihah. Wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li ukhtina wa li jami'il ulama'il amilin wal awliya'il arifin minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bisirri al-Fatihah. Jari nggih, sendeqman tiang ngiring mulai, tiang tunas maap nggih, linggih sami saq beleq-beleq. Mungkin araq sisip atur tiang caren tebace maupun caren terjemahan nggih. Aran jari manusie ndeq luput leman sipat salaq, sipat khilaf, araq doang kekurangan nggih. Atau sang araq saq merase terganggu, jage pesaren suaren tiang lewan speaker niki, tiang tunas maap endah saq beleq-beleq. Mangkin niki saq tebace kitab Daqaiqul Akhbar, saq en bicara mangkin niki masalah jari manusie tetu ndeq taraq kekel leq bawon dunie, pindah tipaq alam barzah. Nah, ie ceritean masalah alam barzah. Silaq tengiring bareng-bareng simaq nggih, mudah-mudahan araq manfaat dengan saq simaq pembacaan kitab niki, tican taufik hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula bab keenam pada menyatakan jawab roh. Nah, jari pasal saq keenam, ceritean nggih syarat manusie selapuq hadapi saran sakratil maut. Tatkale sakratil maut, ie tican beruni saran nyawe seno ngeraos kance malaikal maut. Telah datang pada hadisnya bahwasanya Malikul Maut apabila menghendaki akan mengambil roh seorang mukmin. Sekadi bemanik Deside Rasulullah sallam, apabile Deside Allah Taala gadingan nyawe panjang saq beragame Islam, tetu sekadi demen wikan sare malaikat maut dateng leq bot nyawe manusie. Apabile sare manusie seno tutuq bates idup. Berkata roh itu, "Tiada aku taat akan diko selama tiada suara akan diko." Nah, apabile saq serioq seremin sare malaikat maut dateng siq nyawe seno, pertame lengan biwih jari beruni nyawe, "Eh, malaikat maut, Ndeq ke taat, ndeq mele sugul nani, sai suruq meleteq sugulan leman awak. Maka berkata malaikat maut, disuruh akan daku dengan yang demikian itu. Panjak Deside Allah Taala, manik malaikat maut, seande-ande ndaraq perentah leq tembot nyawe, ndeq mungkin yaq dateng leq tembot, manik. Maka menuntut roh daripadanya. Nah, jari nuntut kotap nyawe, mbe tande teperentah yaq embot nyawe, kunen nyawe sene. Akan alamat dan berahannya. Mbe bukti, mbe surat perentah tame leq sugulan nyawe, kemunin. Maka berkata roh bahwasanya Tuhanku telah menjadikan daku. Malaikat maut kecap unin nyawe seno. Deside Allah Taala jarian sopoq panjaken. Buq ie ke perentah tame leq awak sene. Dan telah memasuki akan daku di dalam jasadku. Laguq ie ke perentah tame leq awak sene, malaikat maut. Buq waktu saq tetame leq awak ndeq meto, malaikat maut. Unin nyawe. Dan tiada aku tatkala demikian itu. Buq ndeq kuah gitaq tatkala ketame leq awak sene. Maka waktu ini menghendaki aku bahwa mengambil aku akan dia. Buq mase-mase sene jangke lelo kenikmat idup leq bawon dunie. Buq bare-bare dateng mele sugelang, ndeq ke mati, ndeq ke taat, unin nyawe. Maka kembali malaikat maut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sementare tulak kocap malaikat maut matur sembah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata Allah Ta'ala, telah benar roh hambaku. Kemudian berkata Allah, hai malaikat maut. Malaikat maut, manik Deside Allah Taala, tetu kenaq marunin panjak seno, maniken. Maka pergi olehmu kepada surga dan diambil olehmu akan satu daun. Nadi adem lalo tame ojok surge, malaikat maut, bait sopoq buaq kayu saq araq leq surge, buq ie ketulis aran kaku, manik. Dan aku lihatkan roh hambaku. Nah, buq ie jauq tulisan saq araq leq buaq kayu seno, manik Deside Allah Taala, buq ie pegitaq panjak saq beriman ke, manik. Maka pergilah malaikat maut kepada surga. Nah, dingin wah teperentah siq Deside Allah Taala, jari lumbarlah malaikat maut tipaq surge. Dan mengambil satu buah tapah dan atasnya tersurat Bismillahirrahmanirrahim. Timin sampe leq surge terus mbait sopoq buaq kayu tapaq ke aran taun tulis name Deside Allah Taala saq berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Maka apabila melihat akan dia, roh hamba Allah itu keluar dengan rajin. Apabila serioq sermin ke buaq kayu saq tetulis nemen Allah Taala siq malaikat maut, terus jelap-jelap ketang sugul nyawen panjak, nyawen manusia saq beriman kepada sida Allah Subhanahu wa Taala. Dan sayang lezat dan hening. Merasa ndeq saq merasa sakit laloq ketang sugul nyawen dengan tetu-tetu tetep inget kepada sida Allah Subhanahu wa Taala. Pada mula bab ketujuh pernah menyatakan jawab segala anggota. Malik sida Allah Taala piaq jari manusia sangat sempurna. Bedoen iman nae idung mata selapuq. Tatkala saq hadapi sakaratul maut, selapuq anggota tican tau beruni sida Allah Subhanahu wa Taala. Dan tersebut dalam hadis, apabila menghendaki Allah Ta'ala mengambil roh seorang hamba, datanglah malaikul maut. Bilen tutuq araq bates idup jari manusia ndeq peleq toaq baja. Nah, jari yen wah tekhandasi sida Allah Taala, datenglah malakal maut siq embut nyawe. Dan supaya mengambil akan rohnya daripadanya. Dateng malakal maut saq leq tumbut nyawe pertame dateng langan biwih manusia. Maka keluar zikir Allah daripada mulutnya. Tatkala saya dateng leq hadapan leq deket biwih seno, ie ton sugul ruen zikir saq girang gaweq tatkala tican idup sehat sida Allah Subhanahu wa Taala. Maka berkata, "Tiada jalan bagi engkau daripada ini jahan." Ngabuq unin biwih saq girang zikir sebut name sida Allah Taala. Eh, malakal maut, ndeq naraq langan bare-bare sukulan nyawe kelangan biwih sene. Maka panjanglah ia maluka menyulurkan lidahnya pada zikir akan Tuhanku. Mung kerane biwih maupun elaq kene ndeq kabot sarampunget saq sebut name sida Allah Subhanahu wa Taala. Maka kembali malikul maut kepada Allah. Sehingga tulaklah matur sembah kepada sida Allah Subhanahu wa Taala. Maka berkata ia baginya, lagi berkata Allah mengambil akan rohnya. Kaji matur sembah leq dekaji Neneq kaji saq Maha Bekuase. Panjak dekaji saq tetep sebut name dekaji ndeq suke saq sukulan nyawe. Allah Taala manik memang tetu sai-sai tetep saran enget ojok aku. Ndeq sugul nyawe langan taoq seno, laguq adem tulak malik nani malik Allah Taala sugulan langan anggote saq lain nali awak. Maka datang ia daripada jahat tangannya. Tulak malik dateng langan to deket mekawan lumbar malaikat maut. Maka keluar sedekah, lagi berkata ia, tiada jalan bagi engkau kepadanya. Netutun sugul ruen amal sedekah sawan jarang gaweq siq ime. Saran sedekah siq tenage tulung semeton jari kadang jari, jari ndeq bau sugul sugulan nyawe kelangan ime kawan keq unin sedekah. Maka bahwasanya ia bersifat dengan aku banyak-banyak. Anak imam sine tetu-tetu saran gaweq segale perentah Deside Allah Taala, pegawean saq solah menoke unin ime. Dan ia menyapu dengan aku kepala anak yatim. Semenoan juaq tatkale saq dait anak yatim, mauq kebai saran pekintur ime kawan siq ulun anak yatim. Dan menyurat dengan kalam dan memukul dengan pedang akan batang leher segala kafir. Nah, ime kawan sine siq tulis namen Deside Allah Subhanahu wa Taala. Malik ime kawan sine siq tegal pedang apabile araq dengan kafir, mele sedaq agame menoke unin ime kawan. Kemudian datang kepada kaki. Nah, suan senoto naen malik lumbaren. Maka katanya, "Tiada jalan bagi aku daripada jahat ini." Ngunin malik amal jariah suan gaweq sinae, ndeq naraq langan malik kesugulan nyawe kelangan nae sene. Maka bahwasanya ia berjalan dengan aku kepada sembahyang berjamaah. Nae saq tepiaq siq Deside Allah Taala siq kelampaq lalo beramal saleh. Ie siq kelampaq lalo sembah Allah Taala saq piaq, semenoan lalo sembahyang berjamaah. Dan kepada segala hari raya dan kepada segala majlis ta'lim. Ie siq kelampaq lalo apabile araq hari-hari besar agame Islam. Ie siq kelampaq lamun araq para tuan guru, para mubalig saq buk ajah syariat agame Islam, ie siq kelampaq lalo lengoq pengajian menoke unin nae. Kemudian datang kepada telinganya. Nah, suan senoto deket kentok malik lumbar. Maka berkata ia, "Tiada jalan bagi aku daripada jahat ini." Nah, sampe ni deket kentok menuan juaq ruen amal saleh. Suan gaweq siq kentok ndeq naraq langan, sugulan nyawe langan kentok sene. Maka bahwasanya ia mendengar dengan aku akan Quran. Nah, kentok sene ie siq dengah dengan bace kitab Quran. Dan zikir. Nah, malik ie siq dengah diriq saq zikir sebut name Deside Allah Taala. Maka datang ia kepada dua matanya. Wan senoto due penantang lumbar malik. Maka berkata keduanya, "Tiada jalan bagi aku daripada jahat kami." Muni duen amal saleh suan gaweq siq penenteng. Ndeq naraq langan mesugulan nyawe kelangan te mateng sene. Maka bahwasanya ia melihat dengan kami kepada segala Quran. Mateng sene ie siq ketao bace kitab Quran. Dan kepada segala muka ulama dan anbiya. Mateng sene ie siq gitaq para alim ulama, ie siq gitaq para wali-wali aulia menoke unin mate. Dan kepada kedua ibu bapak dan kepada orang saleh saleh. Ie siq gitaq inaq amaq kendah mateng sene, ie siq gitaq semeton jari kadang jari pade jari panjak saq pacu gaweq ibadah. Maka pergilah Malikul Maut kepada Allah Ta'ala. Sehingga selapuq anggote langan tesugulan. Ndeq naraq langan bau sugul karena selapuq anggote beribadah tipaq Deside Allah Ta'ala. Tulak matur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata ia, "Hai Tuhanku." Neneq Kaji Saq Maha Kuase, kemane? Bahwasanya Engkau berkata baginya, Pang jage Kaji, sade Kaji perentah Kaji sugulan nyawe. Selapuq anggote saq araq leq awak tolak Kaji, kemane kentit Deside Allah Ta'ala. Maka berkata Allah Ta'ala, "Hai Malikul Maut, gantungkan olehmu akan nama Aku ke atas tapak tangan engkau." Deside Allah Ta'ala bemanik, "Eh, Malikal Maut, tetu gati maunin selapuq anggoten panjak saq beribadah tipaq Aku. Gunani ampun sugul ke nyawen panjak keno, adem tulis aran Aku leq lampak ime, mbuq ie pegitaq," engke maniken. Dan Aku zahirkan akan dia bagi roh hamba-Ku hingga melihat ia akan dia. Nah, ie penedengan leq atas penenteng benten sade bau serioq seremin, isiq nyawen panjak tetu-tetu beriman tipaq Aku, ke manik. Maka keluarlah ia, maka menyurat ia akan nama Allah atas tapak tangannya. Nah, jari Malakal Maut langsung ketulis nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq lampak imene. Maka melihat ia akan dia oleh roh hamba Allah itu. Nah, apabile serioq seremin siq panjak Deside Allah Ta'ala saq en sugulan nyawe. Maka memperkenankanlah ia akan dia, maka keluar hamba Allah itu dengan berkat nama Allah. Apabile serioq seremin ke nama Deside Allah Ta'ala saq betulis leq lampak ime Malakal Maut, langsung ke terima, langsung ke sugul dengan berkat nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pergilah daripadanya dengan payah. Jari sugul kocap nyawe seno bekelin keleman awak. Dan sakit nazak itu adalah adakah tiada pergi daripadanya. Searan sakaratil maut, ndeq naraq saran dengan ndeq sakit saran Malakal Maut. Tentu sekali araq doang sakit saran sugul nyawe teman awak. Dan karena azab sangat keji apabila disuratkan atas dadanya mereka itu nama Allah Ta'ala. Apabila suah sugul ke nyawe leman awak seno tetulis nama Deside Allah Ta'ala leq atas dadene. Adakah seorang yang telah meluluskan oleh Allah Ta'ala dari menuliskan di atas dada dari Allah Ta'ala? Apabila saraq betulis di atas dade nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq panjak saran manusie saq beriman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bagi orang Islam, bagi orang Islam saq beriman, tentu sekali sopoq tande en mauq cahaye manusie seno. Maka yaitu atas nur daripada Tuhannya. Mauq cahaye leman Deside Allah Ta'ala, insya Allah selamet di alam barzah manusie seno. Dan adakah tiada berpaling daripada mereka itu azab. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila tican cahaya siq Deside Allah Ta'ala, nah, jari ndeq naraq azab leq alam kubur, ninggal dalem husnul khatimah. Dan tersebut dalam hadis lima perkara itu. Maraq manik Deside Nabi soq manik, araq lime macem saq tentu sekali ite gaweq, lime macem malik ite hindari. Dan yaitu racun yang membunuh lima perkara yang lain. Ruge reme saq leq awak, taraq saq jari siq sangsare, semenuan juaq araq siq sedaqan, araq jari siq teapus turun dose bande soah gaweq salaq. Maka ia bermula di antara racun yang membunuh dan syahid itu penurunnya. Antare racun saq paran nyakitan seno, dengan saq mate syahid seno, insya Allah selamet di alam barzah, alam kubur. Dan antara racun yang membunuh dan zakat dan yang menurunnya. Malik saq aran jari racun ruge reme saq aran jari manusie tetu sekali doe bande saq wah bekelebihan kewajiban bejekat siq Allah Taala. Laguq insya Allah lamun sugelan jekat, teampunan ruen salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan kalam itu racunnya yang membunuh zikir Allah. Tentu sekali saq aran jari manusie demen beruni araq doang tat pelih, araq doang tat keliru. Laguq maraq manik Nabi, adeq teampunan dose soah salaq kelanjur tat muni, girang-girang zikir sebut name Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan sekalian racun yang membunuh dan taat dan penurunnya. Maraq manik Nabi selapuq ruen dose bande saq keliru ndeq sengaje gaweq. Insya Allah apabile taat gaweq perentah Deside Allah Taala, jaoqan pebalaq Deside Allah Taala, segale dose bande teampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan sekalian taat itu racun membunuh dan penurunnya. Jari selapuq ruge reme soah tegaweq tentu taat paling bagus tegaweq sementare saq tegadingan umur siq Deside Allah Taala. Dan serta ada bulan Ramadan. Saq setaun kelaiq tidup tentu sekali doe araq doang ruen kepelihan dose salaq siq semeton jari maupun leq Deside Allah Taala. Tentu adeq teampunan dose salaq tande tegaweq puase leq dalem bulan Ramadan. Dan tersebut dalam hadisnya, apabila jatuh seorang hamba Allah, nazak menyerulah ia menyeru pada pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekadi bemanik Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq saq aran jari manusie ndeq taraq kekel apabile hadapi sakaratil maut, nyawe sene entan sekediq entan sugul leman awak, sesampe leq jengku dateng suare leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan meninggalkan ia hingga akan bersenang hati dengan sang Unin suare seno leman Deside Allah Taala, "Eh, roh, betelah dinim sampe dateng jengku beseneng-senengan kance julu semendaq yang pok ngesek." Dan apabila sampai roh kepada dada, berkata ia, "Tinggalkan dahulu hingga ia istirahat." Nah, Araq taek leman jukut sampe dateng dade. Sampe dateng dade, dateng suare malik, "Eh, nyawe, petelah semendaq di dade untuk pesenengan juluq." Dan demikian lagi apabila sampai kepada dada menantikannya dan saputannya. Apabila sampe daden, syarat jari manusie seno, wah ndeq naraq nyawe, laiq poset, laiq impung betis, selapuq wah ndeq tao nguit, wah waktu seno. Dan apabila sampai ke halkum, datanglah ia, seru meninggalkan olehmu akan dia. Taek malik leman daden dateng halkum kunin teparan. Ie taun dateng suare nyetop, "Eh, ndaq bare-bare sugul nyawe leman awak, adeq bepamit jaq juluq ampoq sugul." Dan hingga wudu setengah anggotanya akan sumpahnya. Jadi bepamitan juluq leq selapuq anggote saq araq leq awak, nyawe ie ampoq sugul. Maka mudah mata akan tulannya, maka berkata ia pada dengannya, "Assalamualaikum yaumil qiyamah." Jari unin nyawe seno tatkala leq halkum, "Assalamualaikum," iman kiri kawan, nani jaq bepisah bekelin juluq sementare nani. Dan demikian lagi dua telinganya dan dua tangannya dan dua kakinya. Semunan juaq to, laiq wan saq besalam leq ime naen, laiq penenteng leq kentok to besalam, selapuq awak nani. Het bekelin sementare araq saq kiamat besopoq gamaq awak. Dan wudu roh akan dirinya. Nah, menolah entan nyawe seno bepamit leq selapuq awak nyampun sugul. Maka nauzubillah daripada wudu iman bagi lidahnya. Laguq ie toq lace-lace jari manusie saq aran musuh saq luar biase sin meriq saq aran setan iblis. Ito ton sebih akal, tipu daya, insya Allah mele sedaq iman te. Laguq lamun tetep inget tatkale tican idup sehat Allah Taala, insya Allah ndeq tiaq luntur iman tetep tican inget kepade side Allah Taala. Dan nauzubillah daripada wudu makrifat dan iman bagi hati. Nauzubillahi min zalik, rugi luar biase jari manusie apabile tendaraq ngucap ndeq tetao, enget ndeq naraq entat enget tipaq Deside Allah Taala, laguq sengaq ndeq tuah latihan diriq tenget tatkale idup sehat. Maka tinggallah dua tangannya dengan tiada bergerak-gerak. Apabile nu habis ton besalam, bepamit nyawe leq selapuq anggoten, dengan takdir Deside Allah Taala saq Maha Bekuase, selapuq kah tao nguit awak sene. Dan kedua kaki tiada bergerak dengan tiada bergerak-gerak, dan dua mata dengan tiada melihat. Naet kiri kawan kah tao nguit, menoan juaq penanteng kah nyerioq nyeremin. Dan dua telinga dengan tiada mendengar, dan badan dengan tiada roh. Kentok kah dengah awak sine kah tao nguit-nguit sekediq-kediq. Apabile saran tesugul tebilin sugul siq nyawe, nah, ye ampoq tedep sara jari manusie tetu bareng kance nyawe. Dan jikalau ditinggal lidah dengan tiada iman. Apabila ninggal dunia sugul nyawa leman awak ndaraq iman tojok Deside Allah Taala, ndaraq iman tipaq Rasulullah. Dan hati dengan tiada makrifat. Ati ndeq kenal Allah Taala, ndeq inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka betapa adalah hal seorang yang hamba Allah di dalam lahat kuburnya. Berembe penempuh pendait jari manusia leq alam kubur, lamun ndaraq inget tipaq Allah Taala. Ie mawawanan tanjuran siq Rasulullah, adeq kuat-kuat inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, tatkala tican nikmat idup siq Deside Allah Taala leq bawon dunia seni. Dan tiada melihat akan seorang dan tiada bapak, tiada ibu. Pusaran alam kubur ndeq pade leq bawon dunie, lueq semeton jari kadang jari leq alam kubur ndeq naraq inaq, ndaraq amaq, ndeq naraq semeton. Dan tiada anak, dan tiada saudara, dan tiada sahabat. Ndeq naraq anak jari, ndaraq semeton, ndaraq sahabat kerabat. Tentu sekali siq teq selamet leq alam kubur, ruan amal saleh saq tekirang gaweq tatkale leq bawon dunie. Dan tiada hamparan dan tiada dinding. Nah, semenoan juaq, ndeq naraq bait tipah, tetendoq lenaq, ndeq maraq leq bawon dunie, ndeq naraq bait pagar, ndaraq tembok, balin sarang kubur, lamun ndeq siapan diriq sewaktu saq idup leq bawon dunie sene. Maka jikalau tiada ia melihat buah-buahan yang amat murah, niscaya rugilah akan dia. Lamun ndeq tetu-tetu sadu percaye tipaq Deside Allah Taala saq Maha bersifat Rahman Rahim, murah leq panjaken solah pegawean, solah tebeng siq Allah Taala. Maka ia rugi yang amat besar. Rugi saq luar biase, ndaraq kancen pade. Timaq saq tebeng laeq idup leq bawon dunie, laguq ndeq doah gaweq sareng prentah Deside Allah Taala, meno manik Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan telah berkata Imam Abu Hanifah, terlebih banyak barang yang ditinggalkan iman daripada seorang hamba Allah itu. Nah, jari wah bebase sareng Abu Hanifah, paling lueq panjak Deside Allah Taala saq sedaq iman tatkale saq hadapi sakaratil maut. Dan telah memelihara akan kami dan akan kamu daripada tinggalkan iman. Nah, jari mudah-mudahan Deside Allah Taala yaq pelihara sara jari manusie Islam, pelihara iman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bermula bab yang kedelapan pada menyatakan setan. Nah, jari bab saq kebaluq nggih, saq aran setan iblis laknatullah. Leman Nabi Adam kance Siti Hawa. Ie dasar sugulan leman surge santer sin meriq saq aran keturunan selapuq manusie saq turun leman Nabi Adam saq aran setan iblis. Tatkale sakaratil maut, ie ten sembih pole sembih akal. Mbe entan saq mate dalem su'ul khatimah tegaweq. Dan betapa hal meninggalkan iman tersebut dalam hadisnya. Maraq manik Deside Rasulullah saq bemanik, berembe care, berembe entan saran setan seno sedaq iman manusie tatkale hadapi sakaratil maut. Bahwasanya datang setan laknatullahi ta'ala. Nih, dateng kocap setan laknatullahi ta'ala waktu sakarat no. Maka duduk ia ke atas kepala seorang hamba Allah. Nah, jari tokol kocap setan seno to deket ulun panjak Deside Allah Ta'ala saq hadapi sakaratil maut. Maka berkata ia baginya, "Tinggalkan olehmu akan ini agama." Agama. Panjak Deside Allah Ta'ala gawe kedateng ekliti tulung nani. Laguq adeq agame Islam sene anu lengeq agame sene, kebantu nani adeq saq selamet tu nine. Dan katakan olehmu Tuhan itu dua. Oh. Punani ampuq kebantu malik araq syarat nunin setan. Adeq munian neneq seno araq due ke unine. Dan hingga lepas engkau daripada ini susahnya. Tentu lamun turut uning sene, ke uning setan iblis laknatullah, lepas lemaq ruang kesusahan sene. Maka apabila ada pekerjaan itu saprat sekarat demikian itu. Nauzubillahi min zalik, apabila saq bau tegode tetipu daya setan, bau iaq nurut kene neneq seno ndeq sekeq araq due Allah Taala, rugi luar biase jari manusie. Maka bahaya itu sangatlah susahnya dan takut itu sangat besarnya. Besarnya. Bahaya luar biase kebeleq bahaya tebau tutune setan. Adeq tetep tetu-tetu takut dengan godaan setan tatkala hadapi sakaratil maut. Maka lazimlah olehmu dengan menangis dan tadarru kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajin-rajinlah nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq tejauqan leman godaan setan laknatullah, adeq tican tetep iman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berjaga malam dengan banyak-banyak ruku dan sujud. Pilen saran meleng jage tengah malem tican meleng Allah Ta'ala, adeq tetep-tetep zikir tipaq Allah Ta'ala, enget tipaq Deside Allah Ta'ala sepiaq de. Dan hingga lepas engkau daripada azab Allah. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila tetep enget tipaq Deside Allah Ta'ala, sampai sugul nyawe leman awak, lepas leman azab di alam kubur. Dan tiada orang akan melihat Abu Hanifah apa dosa yang terlebih takut dengan ditinggalkan iman. Maraq basen Abu Hanifah saq bebase, saq paling tetakutan syarat jari manusie sene, ndaq tebae saran lepas iman tipaq Deside Allah Taala. Maka berkata ia, yaitu tinggalkan sakarat atas iman. Ie paling mun takuti gati siran Abu Hanifah ndaq saran lepas iman tipaq Deside Allah Taala tatkala hadapi sakaratil maut. dan meninggalkan takut akan khatimah dan khatam dalam Al-Quran hamba Allah. Kuat-kuat nu nasib Allah Ta'ala ade saq mate dalam husnul khatimah. Maka bahwasanya seorang yang ada di dalam hatinya Jari mung kerana tiap-tiap manusia bini maupun laki tetap ingat di dalam aten tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang terlebih kali bahwasanya keluar ia daripada dunia itu. Nah, sai-sai ndeq araq inget tipaq Allah Ta'ala, bun sugul roh leman awaken. Ya, sugul leman dunia sini. Yaitu orang itu kafir. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan tepelihara iman siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada mengetahui bahwasanya ia berkata baginya, katakan olehmu tiada menjadikan yang lain daripada Allah Ta'ala. Jari setan seno malik saq tipu daya jari manusia. Eh, panjak neneq, eh, kelete bantu, kelete tolong, laguq enani adem unian daraq dengan piaq gumi langit seni. Dan aku beri akan diko. Ya, ampoq ke beng ke enem aiq saq jauq kene unin setan iblis. Maka jika ada atas bahagia tiada menjawab akan dia. Laguq atas manusia saq beriman tetu-tetu tipaq Deside Allah Ta'ala, tetu sekali ndeq mele yaq turut, ndeq mele yaq muni maraq unin setan seno. Kemudian datang setan kepada tempat dua kakinya. Ndeq bau sin tipu daya leman to deket penenteng. To bawaq naen malik lain setan seno pecok-kecokan aiq mbe teseserian. Dan ia lagi menggerak-gerakkan hingga aku beri akan diku. Nutup penguat pecok-kecok aiq seno mbe tesesere ade saq ende ngendiq setan iblis seno. Maka barang siapa mendapat akan dia cilaka, memperkenankan ia akan dia. Nah, sai-sai bau turut unin setan, sampe neq muni Nabi Muhammad seno berogong rugi luar biase. Dan ia keluar bahwasanya ia tiada sabar akan dahaga itu. Ndeq naraq sabar siq lapah siq mele ngenem, laguq saq tican saq Allah Ta'ala ndeq naraq sabar waktu seno. Manusie saq selame idup ndeq nuah bae saran gaweq amal saleh. Ndeq nuah bae gaweq perentah Deside Allah Ta'ala. Maka keluarlah ia daripada dunia kafir. Nah, sugul leman dunia seno, nauzubillah, kafir manusie seno. Dan barang siapa mendapatkan akan dia sa'adah yang bahagia, menolak ia akan perkataannya. Sai-sai girang bace due kalimah syahadat, syahadat tauhid maupun syahadat rasul, tetu sekali tetep inget tipaq Deside Allah Ta'ala dengan ucapan, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Dan ia lagi tapakur akan barang yang dihendakinya. Coba pikir, tatkala senapet kenaq atau ndeq, tentu saq kenaq mun gaweq. Jikalau tiada bahwasanya Abu Zakaria yang menghendaki tatkala hadir akan dia. Jari Abu Zakaria tican sakaratil maut, ie becerite waktu seno. Dan ia di dalam sakratul maut dan menampilkan akan dia. Masih ngentan teiraq siq setan iblis Abu Zakaria ndeq suke ndeq rede. Dan ia disuruh mengucap, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sing ngentan tipu daya setan iblis Abu Zakaria tetep aran iman inget tipaq Allah Taala sehingga ngucap kalimat, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Maka berpaling daripadanya dengan mukanya. Jari sambil saq bebalik Abu Zakaria, sambil saq bekedereq ngemus Abu Zakaria, gitaq setan iblis seno saq tumpah aiq sambil saq rarat leman taoq seno. Dan tiada berkata ia lagi berkata baginya kali yang akan dia. Sing leman tetipu daya Abu Zakaria, leman to diq deket ulu ndeq mele ngucap, ndeq mele sebut neneq due. Deket iman, deket naen, tetep iman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka satu sangat yang mendapat meminta ia keinginan membuka dua matanya. Dengan takdir Deside Allah Ta'ala saq Maha Bekuase, dalem sakaratil maut tican meleng siq Allah Ta'ala Abu Zakaria, tican enget. Maka berkata ia, "Mereka itu adakah berkata kamu bagi aku suatu kata mereka itu?" Tatkale setipu dayaq siq setan iblis, ndeq sekali mele turut unin iblis seno unin Abu Zakaria. Bahkan kami lantangkan atas aku sahadat. Tiga kali. Malahan aku tetep ngucap kalimat, due kalimat syahadat sampe telu kali saran ucap, basen Abu Zakaria. Dan keadaanku pada kali yang ketiga tiada aku mau berkata. Sampe sekali saq tipu dayaq kendeq kemele nurut, due kali sampe telu kali tetep saran iman tipaq Deside Allah Taala. Dan lagi menggerak-gerakkan ia akan dia. Sing entan saran ecok-ecokan aiq saq takaq mangkuk seno siq setan iblis, basen Abu Zakaria. Maka berpaling aku daripadanya, kemudian datang akan aku kepada pihak kakiku. Ndeq bau tipu dayaq setan iblis leman to deket ime to bawaq naeng malik lain saq tipu dayaq, unin Abu Zakaria. Maka berkata ia bagi aku demikian itu. Malik saran iraq ke. Tipu daya si setan iblis Nabi Muhammad taon berogon laeq uni nani ya ketulung ke unin iblis. Dan pada yang ketiga kali berkata, ia katakan olehmu tiada Tuhan. Sampai sekali dua kali saran tipu daya, Abu Zakaria ndaraq neneq uniane, mana unin setan. Dan lagi berkata, aku tiada aku. Laguq menoan tande sekali-kali mele muni ke unin Abu Zakaria. Maka memukul ia akan mangkok atas bumi. Timin menoan tande mele nurut Abu Zakaria malah baca kalimat syahadat sehingga terus tumpah ke aiq takaq jembung seno si setan iblis sambil saq pelai. Dan ia pergi berlari-lari ia. Pelai segelen-gelen pelai ndeq bani ngenga apabila dengah Abu Zakaria saq ngucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku tolak atas iblis, atan bukan kamu sekalian. Nah, jari selapuq basen Abu Hanifah temudah-mudahan tepeliharaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leman godaan setan iblis laknatullah. Maka naik saksi aku, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jari aku bersaksi dengan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yaitu ini tersebut dalam hadisnya. Nah, iya, sebut side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena daripada menelusuri umat berkata ia apabila hampir mati seorang hamba Allah itu. Nah, jari ie maraq manik Deside Rasulullah sallam, selapuq umat bini maupun laki. Kendeq saran abot ngucap due kalimat syahadat dengan ucapan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan atas lima bagi urutannya sehingga meninggalkan iman.